Kanje bagiye gukora barahongagura, ntibiyumvire kugogora. Maderi, Maderi! Sa? Nzanira uwo mupanga. Amasuka, muragenda kurima, hanyuma rero mugahongagura, ntimwibaze kuyagongora. Ahubwo riho uhikirira jewe uyigwanje. None ugira iyo yarotse? Oya, yarotse, we ntubibona. Uyu si umupanga, ndakwikira dushitseyo, mugabo hako dutebera ngabo. Kama wanje yarotse nukuri. Oya, none kazima abakozi babanje kuba barashikana. Yego, naho boba barashikayo, none dutevye ngaha ntibaca bavuga ngo yuko twabatevye? Noneho gitugende nge mugasige mbwiye wa mukobwa. Muhamagare. Siri, Sirivi, woho mama wanje wibereye mu gatiro, ntaco winona jaha ndakubwiye. Tebuka ningoga, be mureka kwikwegura. Hewe, twe tubaye turigira gukora, usubire ugire nka kumwe kwa wa munsi, usubire uteba ninjya ukabona abakozi baziduteye, uca uzirya wenyene, urumva? Uno munsi ndanyaruka. Kandi sinzi ico uba uriko usigaye urakora ngaha. Ahubwo kubanguka. Ubu sinsubira guteba, rega n'urya munsi byatewe n'uko amazi ari yayo nabanje kuja kuvoma. Wabanje kuza kuvoma amazi, niyo yagutevya. Zibaye inkwi zo gutorora mw'ishamba, amazi usanga aho yibereye niyo agutevya. Ahubwo wishinga ya manage y'amahoro, hama ngo ni amazi. Umve ndakubwire, utabigize ningoga uraza uransanga. Genda, turagiye gukora. Ejo bundi uce uraza ugenda gukina n'abandi. Oya, ubu sisubira. Ubure kurondera ivyo kurya, si ngombwa yuko baza kudutuka yuko Tubagaburira saa 8. Dutevye. Igahera, igahera. Niho uri? Niho ndi. Yam. Ni sawa? Ni sawa. Amakuru? Impore. Urashaka kutakiboneka, usigaye utera miyaya. Inzu ngaha mu nzu ntiyasambukiye ko gashaha. Hanyuma ngo igusambukire ko ntiwambwira ngo nze kugufasha? Nanze kwirirwa kugora, nabonye ari bitoyi no kwishoboza. Kuko umugore amfashije guseha ibiti, imisumari nayo uraza ibishoro navyo arampereza, nta ngorane. Ivyo biti yarantangaje, indwi yose ntakubona. None gashaha wari kumbona gute? Wese nakubwiye ingorane nagize. Sinakubwiye ko uduhera twose bampembye ku mahera y'akawa? Ngo ntabyo wari ucibuka, wari uborewe yose. Newe barayakwivye? Nta n'igihumbi nayariyemwo. Namba bayantwariye aho twari ko turahembekwa, namba nayataye mu nzira. Urumva nari nayashyize mu ikoti, ndaza nka narushe, ndashika ndamanika nyine, mpora ndayimanika na nyamafaranga, ntiriwe ndasubira kuraba. Ariko bukeye narakoze mu mifuko yose, nta n'igihumbi. Ivyo nivyo wigirisha abantu kuza kumpa icupa. Umve rero, ubwo jewe nahora ndakwiye? Ubwo jewe urugabane uri mwana wacu, jewe nahora ndakwiye icupa? Sha kawe, urwango rwoba ruza n'ingoga. Hamwe noronka amahera nayahembwe, canke iyo mbona ngomba kwiba icupa, narinde kuza kuguhenda saye nkukwima, nkakwima ndakwiye. Mugabo rero nta kundi. Jewe mugana nari ndagukeneye burya. Hari ikintu je nari nkeneye ko tuvugana nk'abavukana. None wa wundi we yaragufitiye amahera ntayaraguha? Uyu? Wa. Mariti, Mariti. Ah, reka kunzurira kaboze, reka. Ndakubwiye no kumuburanya nawe muburanije, ararahira urwagandiye yuko muri iyi minsi atanu urufaranga n'umwe yopfa yararonse. Arasaba mu bashinga ntati jewe mwambarire nze ndayamuhemuki. Baturahendahenda ntibazereka, ndamuha amezi 3, nguye ngo je ntivyokunda, ngo naho vyogenda gute ngo nofuma nemera gupfungwa. Ndamwitegereza nti none ko taco ndi bumugire, ndikizima yeme. Hewe, bika uwo mupanga. Tugende ndaguhera imwe iga je yanka narahiriye. Warahiriye? Yego kwe. Ampaye nkawe wowe shawa warose umukiri. Je nubona ya ngurube ko nabuze umukiriya kugira ndayigurishe, ndabe ko nanje nonywa n'icupa aho bantwaye ayo mahera y'akawa. Aho warabuze umukiriya kugurira? None se ngiyirya. Yewe, bika wewe, uza tugende. Hari ikintu nkeneye ko tuvuga. Mbe bashandiriza ku Umukiriya turamurondera hariya nyene. Yoha. Yohana. Sabwe. Hewe uraraba inzu naho nkubitiye uraza kugara niwagira aho uja canke najyane naho ntogaruka vuba. Ego. Tugende kuko oya hogi hogi. Ariko bikomeye nyine. Oya shaka noba ndaribonye. Nge ngaho nje muhira ibitoki vyanjye ntibitutuye ata wundi mwanya nzoronka, reka ndabikorere bimere neza. Yewe mutama. Ndashambimba ari byiza. Emuta. Urinde umpamagara? Ni jewe. Jewe ndi n'inyuma y'inzu. Reka nari naguhebuye. Urakarembeje. Ego, mahoro mahoro mahoro. Nawe isuku bigirira neza. Yeah. Akanya byari bwasibe. Aha, jewe nabigiriye neza. Je ndabona. Nta kindi gikorwa, nta yindi nka ndagira, ni nka n'ibi bitoki vyanje. Asha nenda guhebwe hamwe bari bambwiye ngo nzozinduka. Mbega Naje nzi ngo ndizinduye mugaraba nawe akazura karembeje. Mbega ninda kurangiye ko ndi ngaha? Umupfasoni wawe Imana ndangiye kuri ngaha. Nena jewe ko twe twavuganye uyu munsi ko nzinduka kuraba ca gitungwa wambarira. Najewe ndiko ndakurondeza meya ntari kundangira aho uri. Oya, nta kundi ko yakubwiye. Urumva sino hava tutayaga. Mugabo rero jewe ico ninase nari nase yuko ntumwanya. Urabona nyene ndabikorera aha, ndavyitaho mu Ari kubisiga wagerageza. Ndavyitaho Ehe. gose. Ni imisezero yo. Aha ndasezera, igituma nsezera urakizi? Oya. Ni ukugira ngo aha ndabipfuke isi ntiyume. Wangahimeza ikiraramba hejuru. Je Kiraramba kuri uyu ngarukira musezero. ngaho kw'irembo. Sinenze ko ino mu kigo ifise ibitoki bingana nk'uko kose. Mugo uravyitayeho nawe. Ah. None ko basha ko ataye ni Oya, inka yawe niyi n'ubugumu uyikuyakuya. Ndabona kweri ni nkamwe. Aha ndazinduka nkaraba n'agahunda kagiye ko nkakurako. None wo ukwiye ko tumva. Nubona nk'iki nari kugikurako kubera hajya hejuru urabona Ko kiriko kirahaga. Kiriko kirahaga. Hajya cohava kigabanya amahane. Uwo mutoto ntendawureka. Tubanze wihoze. Burya nzowukurako hanyuma. Ariko rero Uwo murima wawe ntubona ko wari uteye igoma ugomba ufite inateko? Gute? Tugomba ufite inateko gute? We ntuzi yuko imyumbati itabana n'ibitoki? Oya muhungu. Jewe uravye uyu mwanya ungana gutya hatari inkondo y'ibitoke, naciye mpitamo kuhashira ibi bigombo iburi ry'umwumbati kuko aha andasoroma nkarara ndiye kugira ndindire igitoki naco uko cama. None wumva aho narahomvye? Urazi ngaho ikintu gihari ko imyumbati idasanzwe ibana n'ibitoki. Aha woca ushiramwo ibindi biterwa bibana n'ibitoki, iyi myumbati nawe ukayitera ahandi kugira ibi bitoki vyawe navyo bigume bitagasa aba ntakutagira. None ivyo biterwa noshiramo kuruta imyumbati bibana n'ibitoke n'ibiterwa nyabaki? Nk'amatunda, amapapayi, ivyo vyose n'ibiterwa bibana n'ibitoki. Reka rero aho nzokura umwumbati, iburi nzokuramo sinzosubizamo ikigombo. Oyaye. Mbanze nsorome iyiriko, nze mpime rero ayo matunda n'ayo mapapayi. Jewe nsanzwe ndi umurimyi. Mpime izo mbuto, ninabona ata mwimu ndonka wiyongera, basha nzokubarira mvume nsubira nsubize imyumbati. Reka nze mpime, jewe nta bute ngira. Ah ah, vyose mbambwiye bati imbuto kanaka, ni mpaka ndayirondere, ndayipime, ndayitere ndabe. Uri umushakashatsi kweli. Kuko jewe ndi umurimyi, ndi umurimyi. We Papa Papa! Ninde ndagutume? Unume. Eh, Ugomba kuntumira? Eh. Eh? None ugiye? Jewe iyo nari ngiye Eh. je nawe urantuyenze. None ibyo nibyo bashaka kuntuma? Bazi ukuntu mvuye mu kigo nja mu nzu ndaraba ndahebura sanga uragiye. Usanga ndagiye. Eh. Aha jewe burya nari ngiye kurondera udufaranga. Kugira ngo ndabe ko ndonka imiti y'urya mwana. None ivyo ufise ni Ena mwe wari wambariye, eh? Ivyo ufise ni biki? Nuzi ingorane dufise. Nanishoye twatwicaza kugira ndabe ko ndonka amahera turondera utunini tw'urya mwana. Utwishaza? Ii. Turabe. We nuraba ntubone. Uraba. Uzabone. Eh? Yego. Mpereza. Eh? Mpereza. Mpereza ubwishaza bwanje. Eh? Oya, Ubona twasigaje bukeyi bw'imbuto. None- Nibikeza ukari none ngo hingo tujane kw'isoko. Oya, ngoma ndakubaza. Eh? None zirya ngorane urazifasha no uca Zirya uzifasha. zirya ngorane ko kutambarira tumenye ukuntu tuyahiga mu bindi. Mugapana ubwishaza bw'imbuto bugume. Urafise ibindi wewe woyahigamwo none we Burya harya mwadutunze ubwishaza bwonyene nubwo bwari buhari gantuza. Wewe wambwiye ngo iki? Uza Wamaze ko kumpenda. ngo nta munyu uriho. Nibyo bivuze ntibiva. Jewe ubu hari uduharage nshize ku mwumbati abana bararya. Kuko si irya mbere bararya birya biharage bito bito aho bigeze kandi jewe nayo maze igihe ndavyicura. Wewe uteza kuba udakomeye. None ushatse kumbwira yuko ari jewe navyivye? None ninde yoza mu nzu akakira ibihaga akagabanya agatwara bikeyi hanyuma ari umusuma yosigaye? Eh, ishinguzi urarunda mu nkono. Eh. Ukeneye ivyo ujabura gusanywa ngo ni jewe ngo Bikira Mariya mawe, jewe njabura? None wewe kuri Canke jewe njya nteka? Eh. Ntubijya ukabibona, urabona burya igihaga gitoyi wewe sineka birya birembegwa jewe. Jana rero undeke. Oya, si uko. Muga ntuzosubire kuza uramfatira mu nzira nk'ubu nk'abo bibona bavuga ngo. Oya, bisa bisa mama wanje rakijana aho benza nje mwirwe ndembe mbaza. Yemwe mwebwe abonga zaninja. Kandi umenga muriko murabirya. Na buhoro. Mahoro mahoro, aha hantu hanyu ko hari imbeho? Imbeho? Yego, nukuri. Ngira ni kubera uwo muyaga uriko urahungabana. Ahubwo ngira ni kubera ari muci. None wewe aho uba nta muyaga uhari? Hajya muhira nukuri hadashushe, harashushe, nta mbeho nkindi ahubwo ngira ari umugani uko nahamenyereye. Uko nahamenyereye. N'ahandi wohamenyera. None burya narinde kugutira akayungi, narinde kugutira akayungiro. Waruje kuntira akayungiro mu mihana yose, muri izi ngo zose washimye kuza gutira jewe ngaho akayungiro? None ko ariwe nabonye ugafise. Yego. Hose imihana yose warayigenzuye yo ngaha kuri uwu mutumba, uca usanga jewe nije mfise akayungiro ngaha. Uje kunyiyemeza ko rero ngo ndagutiza akayungiro, wewe ufise ibyo usekura niwe wokagura nawe jewe ntako noronka. Mbega wiyemeza utwiyemeza ko ubu neza uraje kunyiyemeza ko ngo ntiza akayungiro kubera ufise ibyo usekura, uze kumbwira ngo ngo je ndafise ibyo nsekura, uje kunyereka yuko nawe warimye ibidudu wabirimye, uje kubintsita ko rero bintsita ku munwa jewe. Oh, ariko rero burya ntawe ubura ico atira, n'umwamikazi ngo yaratira urushinge. Iyo ni imigani ya kera yaraciwe, yarataye agaciro. Oho, n'ubu irakora. Ntubu birakora. Ndakubwire, genda ufate kibirya bidudu uriko uranyiyemezako ubishore, uravyumva? Niwe bishora hanyuma rero uheze ugure nyakayongera. Ariko burya emwe waruhora ushaka kumbwira amajambo ukabura aho uyambwirira, naje kakurondera basi. Aho urihenda. Oya, ntaco, ndahevye. Aho urihenda. Ndahevye, ndahevye. Urahevye. Mugabo sinari ndakubwiye nabi, ndagiye gutira ahandi. Utirahe? Oya, ndagiye ahandi. Genda utire ahandi nyene muganga hajeyo, pana kuza kutwiyemezako. Oh. Ahubwo kandakubise wa musazi we. Muta mahoro. Amahoro. Warugiye ko nagiye kuraba wewe muhira. Waruje muhira? Yego. Ye, none nk'ubu wagira ngo ume muhira? Nari ngo ndagusanga mperera warugiye. Eka nyabona nangiye kuba ndaterama aho abandi baterama. Ahubwo Imana yabikoze, urazi cari kinzanye. Nenje kubaza ko hajya ahantu nokongera amahera nkasubira kugukotera. Hewe. Sa? Eka nukuri. Inoti ni gwawe. Jewe waje haragutse, mvise hanini. Yego. Yego. Wewe mugabo. Amahera wari wampaye. Si uzompa. Urazi ko ibintu bitera biduga. Ntawe ugomba unyongeze ubunyene, ndaharimye umwaka umwe. None muri ico gihe urabona nivyo wahakuye uko bingana. Nukuri. Ubu rero mbega wari wampaye angahe? Ubu rero ndakubwiye uzompa 50,000. Mutama Mirongo iyo. nawe. Ariko nawe uciye wongera menshi, 10,000 vyose. None Reka basi ndagushireko 5. Mbega ntuze 5 biri mu icupa umuntu yonywa, uzompa 50, jewe nzovuma ndagusubira ndakongera akametero. Uzoca unyongereza ko akandi gatoya. Yego. None numva ko tuyaze duhuza. Irambira amahera ndayafise. Ejo nca ndayakuzanira muhira. Yemwe. Ehehe. Yego. Aca asubira inyuma, Basha. ndenga. Niwe uzoba witinye wewe. Komera mutama. N'abandi boza ntibomara. Sawa. Yampaye inka wewe usubira kuba umwaka umuntu aza kububwira gutya. Urabona? None muhaza kubwira gute n'ukuri kw'Imana ubusuma bwabise mu bitoki muhaza kububwira gute? Yehehe, ntamba. Niki barabiciye nacyo. Mbe mutama ko widoga nibi. Oya reka ibara ryagwe ngahe wase n'ukuri kw'Imana. Nawe ndabiraka. Mahoro mu. Mahoro. Mahoro. Haha. Ndabiraka. Emwe. Mama aya hose ndagenda aya hose hariya. Nimisomagure gusa. Oya naje barambonera. Sinoza guhahombeshe n'ukuri je barambonera. Si wewe gusa. Uti kubera iki? Nkejo bundi. Ejo bundi mu ndwi nyene nagiye ahantu nazango hagisahira nzohava ngo marisha urubanza. Nasanye naco ne bagiciye. Urumva? Ndavuga none je abantu namba bamboneye none bagize. Ndikamira twaragiteranye. Aha byananiranye ivy'ibitoki. Aha ndakubwiza ukuri ko nari mfise ibitoki nari nabikiye urubanza. Byose nagize ndagenda je nsanga nta nico umuti bansiganye. Nawe umve basha. None yashaka kubagira gutabasuma ko bagise n'ukuri kw'Imana bagira ibitoki byacu bene uku. Ico mbona nuko twobwirana umwe akarari iwe uwundi we. Hanyuma ruzura mukafashwe akaronka igihano kimuhasha ruhasha. Nuko umuntu amwica ntakiye. Oya ntiyo. Ibi ni ibara n'ukuri kw'Imana. Bomushengeza bakamuhanura akihana. Aci yataha nawe namandwi zibasanga aciye yitaha. Oya nivyo dukwiye gukarira tukabivuga mu manama menshi bama badutumiyemwo. Umuntu afashwa agahanwa. Ese n'igihe yofatwa. N'igihe yofatwa. Igihe yofatwa. Oya yoshengezwa byo ndabizi. Kandi yori hani byagiye. None wabwezwa n'amashyigasha. Uburyo iyo batakundangira sinyanakubutse. Reka nariyo hyo nazungutse mu ndimi nzunguruka ko nagize ibyo ndahakumbuye. Yego. Emwe nagomba kudufasha. Ducira urubanza abantu barandiraniye uburimbi. Yego. None mwarabaraharitse. Yego. Uyu munsi sango n'iryo munsi. Iryo munsi. Oya ntacyo ho byaho numva musi rirenga. Musi turasoma. Byari kera. Tugende. Yego. Na ibyo basoma ibitoki. Byarenza kariye. Oya je ahubwo bageri wanyu naho ndakamara amazi wanje. Basi. Oya wanyu naho barengeje. Mpa ninyweresha. None gamuta. Numunsi ko aje gupimira ngaha nagira mbere ngo mpamva ndagusanga ko yaje aha niyiwe kumubaza ngo ko yaje hasi erega yarakunda gukorera hariya ku kabari hasi muhira umviriza mwebwe muje nariko ndiyumvira yuko ngomba kuja ku kabari none ko muje gusorora naje barundangiye cyane naho wayi none nisi yo kwaryoshe batara ndabwo ndiya yewe yishije umugira hinga twabisoni imbido imwiherera ngaha aye kotari watubariye yari yabitubariye higejo ntiyari yabimbariye nkabikubwira amba wari waborewe. Jewe nari nababwiye yuko nzoba mpishije ntimuraza ndabahonje. Ngo ntiyabimbwiye naho ndabampere uramazora kanyera bampere ntamukera ntawidoga oya nukuri sinzi ko baje igikombe bagirisha igikombe bakoreshe canke umutumire kwa ubatumire kwa gahemeye siri naco suka mu gikombe sirivi nako gasorori gatoyi hariho akantu koroshe kunywera kana mu gasorori ndayikubita sasa no reka hariho n'icupa utari wazanye ateye shira ngaha nawe wari unyotewe genda ntiharagera rero ndagutera inkuru ugomba abana bubu. Ubwo muhura dabadanganya ibyo udabadanganya baranyora. Abana barabakeye. Abo b'imikenke nabehe. Umwana agashaka amayoga. Nayo banywesha imikenke se bari banyotewe bari. Reka nawe nyine agatima karatera ni mwe yisomera dukeya. Nukuri urazi ibi bitoki nivyo nyokora. Oya umupfasoni oya yakubwiye ati none ubaha icupa rimwe. Bihagaze ku bizimbi bibiri. N'umupfasoni kugira nivyo arangura erega nije ngogwa. Natwe ntituri abana turisororera. Yego. Tugura amacupa ngaha. Dutora amacupa 7 kuko yo batugaye. Icupa rimwe turi abantu babagabo. Ahubwo ndakubwira. Ngira yibaza ngo twe Genda abona abantu bano bantu menga ntiboroshe. Yego umugabo atanga twicarira hasi. N'ubundi umuntu yiguriye icupa agashada mu ndu. None mwebwe muriko mwinjira mu bintu by'iwacu cyane. Natwe rero tujya tubibaherane musigare mugenda. Twarishe udukurikiza wari umugabo. Ayo mayo ahubwo murahimba. Turanywa n'ahandi. Ako nagahimba bamanure mwene wacu. Turagusabye. Mwana amahera. Tugura amacupa. Nagira barishe. Agira kindi. Akindi tumwereke ko turabagabo. Tuzi Ba. None we ni mwari muje gusorora. Ati tugusora. Ikintu dushiriramo twe twinye. Mufaswe we ntusoma. Ako kindwe nyine. Akindwe. Akindwe. Cyangwa witahire. Soma nawe wumva murabani. Oya sikubarira muho. Kandi nkaho usanga kandi igikombe. Tugirira kindwe. Usanga cyari igikombe wanyoye. Tugirira kindwe kuri. Iyi ni inzoga. Iyo ni inzoga nyene ahubwo n'abantu. Niyo agomba kuza kuturira. Abantu nzuri. Uzuza rero ku kindwe. Aha na. Oya yo reka nuzurize ko. Uzuriza kanyene. Uzuza ku sukamo kuzura. Ucuza n'umukenke bireha. Nawe ntuza wigenza. Rero uri umuntu wayigutuma wironka. Manyina nareke kuyigenza. N'imikenke muhira wacu n'imikenke irazimba. Turayifise. Igikombe n'ikintu. Hanyuma iyo nkoko yo iza kubikira muri iyi nzoga. Yireke. Abo niyo nkoko ntaderigi. Yireke iri mu magi. Umviriza rero. Iri mu magi. Babonye na ibyo ngaha rero. Hanyuma rero iyi nzoga we turafise akajambo tuza kuyivuganirako n'uyu mugenzi be n'uwundi muntu turi kumwe. Turayitwaye amahera. Aho tuzoyaronkera tuzokuzanira. Ndibaza nta ngorane. None ntimundiha. Reka bashe urantuye nzi. Amahera tuzoguha none. Araho tugusigiye. Mbeye wewe uragiye ko dusangiye sogokuru. Naho umwaka wohera amahera tuzoguha. Mbega urazi ukuntu ugaya. Umviriza. Naho tutoya guha. Naho tutoya guha. Ana tongo niho ngaha dusangiye. Ibi bitoki n'ibice mw'itongo iwacu. Rekura. Bwo twigirire. Reka ntuze. Amahera tuzobaha. Tuzobaha. Mbambere. Wa mugabo we n'akazi kawe. None. Iyo nzoga muriko murasesa tori iyo nzoga. Niyo nzoga je niyi wanje. Abarangize. Sinziga mboregwa cyane. Ndayibike ngaha baraza kwita. Sinziga mboregwa cyane. Twigisha. Mwebwe murandiha amahera abaho. Amafaranga tuzobakira rero. Uri kutwishuza ku nguvu. Iri tongo ryatewe uko ibitoki. Wiri gurishima ko ngurarangura ibyinshi bica ngaha muri itongo rya basogokuru wacu. Tuzoguha tuzoshakira. Uramenya neza. Naho kumufidikira ngo uriko udandaza ivyisi birahera. Utazi ivyisi shahu avyitaguye. Yego.